الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Тахана шолгӀа къамел ду вай, хӀун Ӏамадо вай мархий баттахь бохуш долчу теман гонахьа. شهر رمضان علمنا التسليم لله تعالى ولرسوله صلى الله عليه وسلم في الأمر والنهي. Мархий батто Ӏамадо вайна АллахӀана, Ӏазза ва Джалла, цуьнан элчанна муьтӀахь хилар. АллахӀа а, цуьнан элчано а де аьлла долуш долчу хӀуманна тӀехь иза хьаэцар тӀехь а, ма де аьлла долуш долчу хӀуманах юхакхетар тӀехь а. Вайна хезча: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام, хӀай ийман диллина нах, парз дина тӀедиллина шуна марха кхабар, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабаханчарна тӀедиллина хиларе терра. И аят вайна хезча, оцу аятан муьтӀахь хилла-кх вай, дуьйна, цундуьхьа, дуьйна, марха кхобуш ду-кх вай, оцу АллахӀана вай муьтӀахь хилар вайгара гучудоккхуш. Иштта, дуьйна, Ӏамадо-кх вайна мархий батто, дуьйна, муьлхха а долуш долу АллахӀан амра, я цуьнан элчано деш долчу амрана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хила. Иштта, дуьйна, мархий батто Ӏамадеш дерг АллахӀа ма де аьлла долуш долу, дихкина долуш долу хӀума, я цуьнан элчано ма де аьлла дихкина долуш долчу хӀуманах юхакхетар, дуьйна, ду-кх вайна Ӏамо дезаш дерг, Ӏамош дерг. Дала кхечу аятехь боху: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. Хила аьтто бацара, боху, дуьйна, ийман диллинчу стеган а, я зудчуьнан а, АллахӀа а, цуьнан элчано а цхьа хӀума дихкича, де аьлла хилийла, я ма де аьлла хилийла, иза цхьа хӀума дихкина делахь Дала, цуьнан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллинчу стеган а, зудчуьнан а харжам хила йиш яц, шена лаахь, дуьйна, и хьаоьцуш, шена ца лаахь, и хьа ца оьцуш, дуьйна, амр хилийла, я хӀума ма де аьлла ца магадар тӀехь нахью хилийла иза, дуьйна, башхалла яц. АллахӀера, элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа хӀума де аьлла вайна билгалдаьлла амр делахь, цунна муьтӀахь хила везаш ву. Ма де аьлла, дуьйна, билгалдаьлла цхьа ца магадар делахь, дуьйна, нахью делахь, цунна а муьтӀахь хила везаш ву, и ца дарца. Де аьллачун дарца муьтӀахь хуьлу хьо, дуьйна, ма де аьллачунах юхакхетарца муьтӀахь хуьлу хьо АллахӀана, цуьнан элчанна. И ду вайна мархий батто Ӏамош дерг а, Ӏамо дезаш дерг а, вайгахь кхио дезаш дерг а. ТӀаккха ахь марха кхобуш хьо хилча, Дала марха кхаба хӀокху мархий деношкахь аьлла, дуьйна, долуш долчу АллахӀан амран муьтӀахь ву-кх хьо, дуьйна, аш марха кхаба мархий деношкахь аьлла, дуьйна, деана долуш долчу амрана хьо цу тӀехь нисвелла ву-кх хьо, дуьйна, хьо. Кхин адаман, цхьанна адамана хьо гуш воццушехь, я га аьтто а боццушехь, дуьйна, къайла а ваьлла, хӀума яа лууш верг, я цхьа мала лууш верг, дуьйна, къайла а ваьлла, и дан аьтто бу цунна, амма АллахӀана ша гуш вуйла хууш, табарака ва таӀала, АллахӀан амран муьтӀахь волуш, юхакхетта ву-кх иза цунах, дуьйна. ТӀаккха цо АллахӀана муьтӀахь хилар Ӏамадо вайна. АллахӀан амрана хьалха охьатаьӀна хилар, АллахӀа, цуьнан элчано а деш долчу амрана хьалха охьатаьӀна хилар Ӏамадо вайна. Иштта, дуьйна, Дала, цуьнан элчано а ма де аьлла долуш долчу нахьюх, ца магадарх, дуьйна, юхакхета а Ӏамадо вайна. Сийлахь волчу АллахӀа вайгахь, дуьйна, АллахӀан амрана, цуьнан элчан амрана муьтӀахь хилар Ӏамадинчарах, цу тӀехь нисделлачарах дойла вай хӀокху мархий баттахь, дуьйна. АллахӀа реза волчу кепара, цунна дезначу кепара, дуьйна, хӀара мархий бутт кхаьбначарах дойла вай. ХӀокху ийманехь долуш, АллахӀера ял хиларе сатесна а долуш, марханаш а кхаьбна, вай къиношна Дала гечдина, ялсаманца толам баьккхинчарах дойла вай, дерриге а, дуьйна, малхбалехь, малхбузехь, юккъехь мел болу бусалба нах. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله.